Adonai, eduxomus Israel, qui Mois in igne flamme rubi apparuisti, ed in sinna degem deristi, veni ad redimendum nos in brachio extento. Magnificat anima mea Dominum, et exultavit spiritus meus in Deus salutari meum, quia respexit humilitatem ancillae suae. Exenim ex hoc beata medicent omnes generationes, quia fecit mi magna qui potens est, et sanctum nomen eius, et misericordia eius a progenie in progenie. Dimentibus eum fecit potentiam in brachio suo, dispersit superbos mente cordi sui, deposuit potentes de sede, et exaltavit humiles, sucepit Israel puerum suum. Recordatus misericordiae suae, sicut locutus est ad patres nostros, Abraham et semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Thank you.